fiona. Ma forma loa ke mana ba ko ke forma nat ke te mau to. Ko go in sisu ke tu ko mau ta fa ki. To e mana ba ke to e follow mai. My grace is enough. Ko grace ta o ki ko sisu Christ mo fa to ke mai. Feo me la mai ma ni ke te mau to le fa ta mo o family mo ulu mo tu ape mo fahu e a ko o ana hiki kai fai pe tai mata. Amen. Anna, aku mau coba ada apa lagi? Saya pikir. Iya, macam mana? Anna, aku mau saya pilih. Aku mau.
o whara koe mai koe whātau. Ko mua kia ki e whiawheni. Kore me mua ki whapāpātu ki whahoka mā matua. Toi mai siasi. Whāpipu kai. Ata whapapa mawa. E tōua wani. Mana ua whotu. Ko e mai tō ngā tutu ake e ku tū. Ko kaunga tangata mama e mana e ako. E wahe pe me tamu kamata e tai na mawhetau ki ai. Ma whanonga whataha mai ki Musilani. Ka mua whaana o. Na ma te tauraki mo whaana o e ki a piako. Moi wa skill update. Te wa ki a piako koe ni. Ko ako ia e engineer, automotive engineer. Ja mo e hospitalities, mo e carpentries. Na ma whetau laki me kai ki ma wherongaki. Nau whakaukau ko nau awe ha moa. Te whakaukau kai nau awe ha moa. Laki aho pe tangu posi o mai kau, tangu posi o atu loki ako. Aho no wa, kamatari kau mai ilo e tonga. Mataratara noa, maa toko ua pehe ki a piako oni koe tonga. Maa osi pa mo naua, mi he skill update, I he wawhi wataha. Pea ma hua I peke he Unitec. O hoka te ako matai tohi. I he whenga whaata mai ke PA Automotive Engineer. Na he whaingata hau pito e ako. La he taimi. Whanonga ki pēr naua ki api manofo I api. Mako pe me api. Mako pe au ke taha ua, ke taha, kasi foki. Me api ke whanonga nau api. Pea hao mai ki he wawhi uoa, wawhi ua toru. Wawhi ua whaa. Tara mai e naua ka usioni. Hoko atai koe ako, fōi au ia. Akeu te lawa ako. Ko taranga naua. Ko kamata pe me whaoso pe whanonga koe te tala mai lea mai. Whaingata e ako ta whainga pe. Ta whainga pe koe hātu ko ingata. Ko mea pe whai. Ma tau whakaosi e taoni, semester o atu. Koe osi a tau tōru, hei ngāko whakatamai nei whai. Ma whainga peo lava osi. Osi e a kōpe mo kamata lewa ki ma taratara no ki ma whoki ki tōna. Koe ma whala ni mea ki ma aro, hoka te ngā wei whororo. Kau kāngi koe, waki mōmu atu koe. Kau toi ki ina hoto ki whainga. E taoni. Ea, oko sia e ki puke whasino kau. Kau karape ke hala ke tuku e mataranoa he wike koto. O mataranoa mau pe he wike koto, koe wike po o si. Koe mataranoa wha osi mo na wawe tano e tōku le ruku. Koe le tāngi mea. I whare mahaki ko tōma te whare mahaki. Te uia ke teke au e ke awa tafa.
konga no uia. Ake te whai tanga hi mea rea taua. I mei koe ui ke kotoa pe mea o tā mai ma arwha manga hi mea rea. Koe manga hea te taimeni, mea maa ue ki seni, te mama ewa, taimeni ngahi tato tongi pe hangi koe lai toki whina ana. Koe ato o se ngahi mea pa mau kakata pe pa tuwa mai mau ka maha. Kawa ngā ue na whai kia. Marau, mau te mu na oa koe kolo, ai ngā ue ku mawhai. Mohara ke pe ia pe mga ue whatau mua ka pā. Koe lahan koe ma pati kolo, koe lahan e ma ere. Ka koe pāngo. Ko piongo na tāngi e hoa ana ua e sa pate ula ka mawhai mahata mai ko nau si hiki. Wongo a pita. Apu, ia e ofa atu naua. Kopato ai koe. Whanau ngāke tō kui pui e taha. Tuku ake u whanau ngā toa ma whainga taha. Kaha tō kunga whanau ngā mo ui. Ofa atu ai koe. Ofa atu whamiri. Mālo e ma whainga maari e. Patro atu. Kawa te whainga maari. Ingoa ko mafi parei o foa kolmo sa puta foto de ese feliz o tauna me tina coi ma o fita ora aqui e unisec oi se come aqui a técnica de Koe whawasi o si e mau ki whenga whai. Ko ta tau mai te hit point. Whanau o. Ko whati o whawhina. Ko hoa o whawhina. Te ke o whawhina. Koe mena kueri ke te hit point. Koe tangata nai. Hak wharongo. Tana e whatu ki tō. Ana oro ngā ngā. E taimi ana mau whea pia e. Ea pia ko koe. Se maru henga tō tā koe. Keep that experience, practical. E whahama o presentation. E maru henga tō tā koe. E te whamatala. Project ia pia. Me mua mai pehe ma te hina koe niki whunga mui. O whainga. Ia wāruina maraki. Ia tahe mau nā me te whoki ia pia koe. Nā hardware trade, electrical. Ia te whoki. Peki o alai me rei ala ai
Tau si vahe peo pui nas kia pong. Kai tu pe kio talangata ko Taiwan mo ana. Te kau peo he pon. It is really hurt. Na pau tu pa kena hanga he. Hoa matu ha ka hoa matu. To inas ya lo. Hoa peo wa mahi. Pe hoa peo moi lo. Te mo na ma mai ko lo mi tau la. Aku mau mengokia. Ini mati mafai tahu ya. Tiga orang beri aku. Everyone is allowed now. We look at we more like a twin. Aku enggak pernah nak tulang pakai falia. Oh, I will fight good night. And I remember I thought ako na fight. Therefore, what's up? Tinggal lama sa waktu ngani tu pagpuna fuhumoy. Ya na talaga mau fight. Isu kita hindi ko nalamia. Kung ako ko na milamia. Hangin ko talano ana dinay. Ostama na molise. Ai ta foi ngoa ko ni ke fai ngoa ni pepe. Yo peo. O sa me fa na me ka. O ti ko ai mo ngoa ya na tolo ta ni hok ka mo tolo. Ai me ko ngoa man ki akalele. Ko fi ana mo wi. Tata ikaw kita naman mo pa. Ikuhan kiki. Kung neto ay. Because ikikita tayo. He always check on me and my kids. Every week. Kung nga kung meron. Guess what? Tala may video call. Because I have no money to fix my car. Dita hulukia. Te mga hipipelele video call. Saya po ko yung ata. Dita ano akong hipipelele for now. Hala ko pangan. Nga hipikoy. Me fai con la force. Ai che vittioni che tai ne selma ka. So vai ko ho. Ko tango kon mo tai man ko fa ho pa pe mo fana. So vai ta ho. My daughter is after you, but yes, because she's beautiful after me. Tengo una tana di mo ana e bonita. Tania ko ako ni umaya humafeu. Kaya na ko tapos ay humabafu. Na kumamuwi ako baby brother. He's the bundle of joy of our family. Kaya tayo niya. This is ang mama. A lot of my kids say hi. They don't want to say goodbye. They're still waiting for your call this week. They are still waiting up to now. They'll be like, extra okay, my fight, my Nagfaele fikawa. Oste afa pa malolotam. Tingnan mo
ki ingoa ia una. Tala mai toki tā, please put a name ki he hopepe. Tamau kapi. He mui pe tamā. Ki ngā hingoa ia. So I called my mom. Please ke mo hapolo ke pākingi whare pāki. O tau pe kaurua atu. Te mona kore ki ai. Mai hingoa ki whaingoa ki tama. E te wanga ni a. He mo tama he toki tahi ki te tawhunu e tama. Te mena ne mai ono ki hingoa. Whaitiri a pe koe rita. Ko whoko ke toke tā wangi ni hingoa. Hiki tama. Ko toke hiki e ko ke whaana wa pe whakakoro ala. Ko ke whaana wa pe optuna. Ka te ke whaana wa pe ki taka. He kune toa mo ki tua. Au sia peri se moana. Kwa kato nawa. Tāpia mania, tāpia ma. Ki te awhetiri amata e whaunau. Ki te tātāa kau ki toa. Ki te tātāa ka tala mai pakungi o samu ngai whaitoka. Ko ngā me kono o whangai mau whare. Ko paui ki tā mapu. E ke peko ngai whaitoka. E mi ko whaloi mai au ia os ngahi. Mehe mai alwhaitai mai. Ko loi whoki. Tiki ana ngahi. Ko pau ki whenga ki ngā kato whaitai. Ko pau mai ki whaitai. Si petai mi ko pati ko whaitai. Koe a whakola koe ni ko pinga ko whihera kula tori he manu ras ta koe taha pēo e whangatehina a rita mo ana mumise koe e whiawhinina e toki whakatupakeng pēa ana o talamai kau ki hawhai ki hima neonga ne kovi I will try ke whai whakata ni whatomea koe ni Paki moa ia ko whekau ngā kau whataha pe he manat me reo e whiawhini ko whakoloa na e kau pe he taha e kau vertiko langi tangata iki o ngā uengi ki api ko i koe ngā koe whenga koe i whololo kau amo tamasi tā mea koe kau mo masi i ko ofa fotu kau mo tamasi i ko karistiane ko usia koe he Ko hu mai ko fufe fia au pita ko whawhetai ke iki. Tena e ke taha whalala ke ta mai ke pick and chop pa mo ki tonga ane. Ta ko e tonga ane ko ni. Loa ko whamaro rahi hatu. Ko ia ko e ngai tukon ko toha pe. Ko whawhawhonga e koe mo ki tonga ane o koe ke lawa ia lea. I whakamaro e whiawhini. Mea pāngau mawahe tangata eki. Ka tawa tō kua whai ki ai mahalo ku toka ngā mea lere mau molo tonga tala noa no wai. Kai ke, kai hokatu ki he uinga ko tua tai moani, te whai te ki hiwa. Pa koi a peu ku ilo, ko hiwa peu ku ilo. Ke pātau hiwa peu.
Soft spot. Ke kita mai o e ki koe ni. Ko hi he nai rāma ma aho mau ngai tau. Lahi ake anai tau e tahau nuai. Lahi ake awe tau e hofu tupu ai. Pe ko lita pena na ki rāma ma o e whakiri tau. Pe na mau hange ko toa pe mau tolu whewhine hangai whae ki ai. Ko ine mea ko toa pe o kulawa pe o whana mai. Pe taimi ko ina mahino kia whakakoloa a ngangi o sikfonua mai ki heni. O marono a whine e ki. Nani lost kapito. Pe na mahino kia whine e ki ai tūkunga mo urunganga whakakoloa a langi ko ki tamasi. He was easily vulnerable. O ka pāu, e iai hamea e hoko ki. Pe teimi nai holo e nei ki ke mānolo, koa mai tonga. Nā ne kuku hoku lima he kainga. Tala ki he toinga, mō tokanga I anoa. Mana tui, tala ki toinga. Mō tokanga I anoa. Mō ofi anu. He koe sisi taha, ke si mahane mō ui. O ilo hono ki urunga ngai, pēna whakamona. Ma te mautangata e ki hewa noha fulo is the same thing. Noah was lost because he was the youngest out of all of us. It was the same thing he mole mawhae. Every time Lose Eloha mea often, he's vulnerable. As wantolu whangatu whawhiri. We try our best
tell Noah to help him. Kena lava o share hono ngahi palo pale maki si whakatau tainga, ene whakaukau. Meha mea pēr oku whārupu. Ka mō manatu, ku whātu whāwhine ki mauta. He's never gonna be able to share his problem with us. We are his sisters. You can only share to a certain point and keep everything locked. Please follow. Nara o mata valere ki sami ki flow show ai sami te wafito. Ki show ya ai pot ngawe talago. Nau kawa we ta unga. Te o bebe hala. Ka ko koloa na ni hanga puke ki nafa. Ki tawa siena de puke ai ki nafa. Ai ta ko e to ta ko na ni ta. Mai tai mi ko toa pe Amaoa e show ma lao e sami te awafito. Lao e sami te awafito fai e maroto. Pego ki pale ko koloa ne hana ko he kakai o fuka pale yaki. Na e o mai mau pia mono ke mau fae. Na ke ala koloa mo iao. O whakatawa ke newa ne keisi. Peo whakatawa ngā i lewa koloa. Koe hano ki nā tūla. Ko kita masi o kake mo isi o kita. He has this loving, caring personality within him. Pea nai kei pehe pea kolo awa ke awa. O mga tolo i whanau ita. Ilo kātou pe ko motu. Wako motu ki mau futamai. Usara o ita. Kako fusiana nai ofa. E ita pea koe he ahoni, pea osi pea he tangi osi, i hau a pompo he taina te, awhi mai e ta kai haka. Wanga siana uni hanga tuku rotoa whainga mea. Nā mau mao kotoa ana tūla koe, we were being real, like our father. Our mom was very quiet. Hoko loi ki ai o ngalilei. O awia, ko tui lefu peu me loa. Kaike, koe ki tamai o eki koe ni. Whele ngai mea ia ko ngau tolo mau ilo lele. Ke mau tala noa ki ai, ko au whunga whawe ki polo kalama. Ai ki slide show koe pana hanga whotu e ki whailea koe manat meri. Uhinga, koe tala noa te tau whahe po ni koe meri epe. Tangata pe ka kuya hata wane tono no tuwe kita whaki. Koe āmai kai te whokman. O pehe, nai angai tau manat meri ngai mea kotoa pe. Kai te tui tā noa ka pāpare ma aloha. Tā noa pe ke ki unga na loa. O meri e he poni. Pea koe ai, mau whakaamuani. Te mo whoki pe mo lelei. E koe whakakoloa ia alangi ki o mau whāmiri. Whakakoloa ia alangi ki he kakaina ne si tukoni, ta e totongi, e nau ngai mea lele. Whakakoloa ia ne o e si palpalema na whāmiri ki hono whāmiri. Ka koe ia e o mau ofalai atu, mahaloa pito, se mo mea nai poni o kaunga.
Tau ka mo more ka e whakahauka te ki mea koe ni. Ka mo more wawe pe tau tai ni. O ka ta ko mo more whamiri ka pau mo whi roaki. O ki wawe vai. O mo ua i mo tuai mui. O ka ta ki whamiri. O ki wawe mai pe wawe tai ni na ta puni whare. Ako kayo may kamis. Tama ka kayo sa kasi.
You know,
ke whiro aki. Ki whawe rawe mai. O hai ne mai marana whakausi. Ni pa whakausi. Ko ngā te taka aku peho furu me he. Ana ko bea. O hai ne whai marana whakausi ki mua. He tai mini whai mo whanau nau e kau. Kiu mai koi ni. Ko ko wanau e hong furu. Ana ko e kau. Oh,
kuasa taimi. Ke wala pa kia i whafu kia katau ko mafu. Ke wala pa kia i whafu kia katau ko mafu. Lagi me ana kure ke he. Lagi me ana kure ke taimi. Ako, pate apa. Ako, pagkataka ko ke mafu. O se motala. O se motala hima ke mafu. Kau
Iesu o pehe, hau kia te au aki mō tolu ko te mape o whainga mō mawhasia, pa te ufoaki a whie māne kia te mō tolu. Tō e kuka mō ngā, kia te mō tolu, pe mō wako ia te au. He kua wanga vai vai, mō anga malu. Ka te mō ilo ai a whie māli e, ki ho mō lau māli e. He oku whaingo fua pe e kwa mō ngā, pe oku maa e ku kawenga. Koe wholofola himi ke tau hiwa, whakatutuku aki, ai ngā we anga mahu inga o e whiawhini, ko hono ono nge au ua fulu mā whā o e himi. Himi ono ua whā, si i ka inga mo sia he whanonga ki he langi. Whai pe ho mō whatongia oua e nofo pe motangi. Si koe leo o eiki o ku whana mai. Te mō mālolo ki langi i he api o e tamai. Si ka inga
motola katala ki katoa. He whoki ki he kawhaiot, kurisko tu bou. Pe he ki he kawhaiot me he tali matua. Whai pe he o whiwhine ko ini, whiwhikau, sāne. Wai api ko whakero atu. Wai mungea mi. O api whamalo katoa ke moto whamiri. Whia mau ki whamiri masiwa. Kei mau iwa hanga ma whoka koeni. Oi ha kakai pehe. Wahai koe ku mau sino e koe. E mau ako ai. Motua koe ni ka mai. Whanau. Whamiri. Mau mea mai a tō taimi. Mō mawhi kau mo ti whamiri ka he iloa koe. Kou a whita ka mautoro. Mau whiwhi ai. Koe whaui pēa e whanau mo whamiri. Ko whake mo to'o hane he u. Kau kofu pulu koe katoa e toko nima koe tangutu koe. Kau whawhikau katoa. Kau ai me o whiwhite koe nia sāni. Kau whawhikau. Mahi tuku tala te whai matau tōru. Mahui mai mahui. Toha tau kolo ai. O alu e whuha, alu tunga ane. Alu e toko wā tai mai. Kolo ai ni. Teke whiohi mo ia e taimi kotoa me. Ange pe koe, lea nei whai whikau ko more whalanga ana. Kai koe ke more, se ana eo, mari. Mari koe. Ko whalalanga ia, koe whalalanga e whamu. Ko whamaro atu, tau tarai, peheke au ki whamiri, ka kai o whakatoa pe mou te pua ene, poni. Mari me motua, kai roa koe. Ai, whamaro lai, kai tatau, kai motolu. Ie, koroa ku mohanga tuko e. Malu e whare koe ni. Koe whare koe ni, e whakafua pia e au e whare koe ni. Ko ngau ma o ki pē ku whamiri e whare koe. E ko lawa e whare koe ni, ku hami koe ko te au koe ki mara makapuna. Te puna ki hatapa peo maamani. Whai whakake kama e whare koe ni. Koha koe ni e puna ia, koupo. Whakahekeheka he pōni, e puna i ke papatoe. Whakapuna e koe aia koe kahe koe puna ki a segeria me, mora whakapuna. Koe o tautoro koe me kuri, ke puna patoe ha. Kama koe nia e puna i ke maha i papatoe, ako ni alu au pito. Koe whakamaa wae, mea katoa pē, kangi kum tau whanama i he, moe uma, moe hāfua, tau whaia he. Ako ni alu au pito anai. Whamahalo ka tawai. Ko loa maharu ku mo tuku. Mai whamiri he ahoi. O whia laki. Kaimi, pōpongi. Rāwhi hiwa. Ku whai ai tau malanga i hongi ko whakaroa aku whai. Kai wholau i siaka. Rāwhi hiwa. Kai anu malanga i hini. Ka hiria. Tuk whakawholau ate tangata ki papatoe, ngā e papatoe a pōmpō. Ke hiki ane wholau. Koe wholau, ta koe wholau o pito. Koe wena wholau ana o ki tamai kahe ko si, ta koe au pe patoe a. Koe mea mea ko hanu ai, ta ke awe tamau pe si, ka awe au ko motua, ka tuko whoa. Ane oia, koe tamau kuru. Tak mana pa. At whamaro ke motoru hangepe ko whakawa ko whai. Ke hata mātou he pōni, whahaf ki motoru ke muhao rerei, si kautau aiki,
mo ha kaya ha mo fai ngata ai ai ala pe ka ta ai e ai nga de vai tau le la si fai ngari ko me si fola ko le mo to a mo fai mari fai mo foge na u ko si fa na o e na tu be ala ki foi papa na ke na mo na te mo pe mo os mai do pega dia mo fo mo ai si amo to stiki si to pe fa na masiva ai pe aki fo papa na ke mo to pe ori no ai pe ho mo ai si ko ve ha mo fa ma uri pala kata do fa mala tua fa me to masiva ko tua pa